Bienvenidos a Noticias Globovisión Salud, 30 minutos dedicados para el bienestar de toda la familia. Les saluda como siempre Daniela J. Salas en nombre de todo el equipo técnico y de producción que hace posible que este espacio llegue hasta sus hogares. Vamos a comenzar el día de hoy con nuestro segmento Al Natural, hablándoles sobre los beneficios del jengibre. El jengibre es una planta con flor, procedente de China y característica por su sabor fresco y picante. Contiene gingerol, una sustancia muy importante con propiedades medicinales. Es una fuente de potasio, vitamina C, magnesio, cobre, zinc y manganeso. La parte más preciada de esta planta es su tallo. Puede usarse como especie o planta medicinal. Es antigripal, antiinflamatoria, antiséptica, antioxidante, ayuda a mejorar la circulación, previene el resfriado, alivia las náuseas y vómitos. Estudios han demostrado que el gingerol, compuesto que se encuentra en este tubérculo, es tan beneficioso que también ayuda a reducir el riesgo de diabetes, Alzheimer y la obesidad. Y es momento de conocer qué término nos trae nuestro diccionario de salud. Fibroadenomas, tumores frecuentes en mujeres jóvenes, benignos, de superficie lisa, móviles, no adheridos a planos superficiales o profundos. Se producen por proliferación de tejido alrededor del lóbulo mamario y tienen una consistencia gomosa a la palpación. Estas lesiones no se asocian a un mayor riesgo de cáncer. En caso de existir duda en el diagnóstico, se puede completar el estudio con una biopsia percutánea ambulatoria. Y en nuestro espacio el día de hoy estaremos hablando sobre ronquido en los niños, cómo es su manifestación y además cómo afecta la calidad de vida de los infantes. El ronquido al dormir es un síntoma frecuente que muchas veces pasa inadvertido por los padres. Un niño no debiese presentar ruidos al dormir, salvo si está resfriado, tiene congestión nasal u otro cuadro respiratorio alto transitorio. La presencia de ronquido, respiración bucal y pausas respiratorias alertan sobre algún problema obstructivo a nivel de la vía aérea. Las causas más frecuentes del ronquido son rinitis alérgica, hiperplasia o crecimiento de adenoides, hiperplasia de amígdalas y desviación del tabique nasal. El crecimiento de los adenoides es una causa muy frecuente de ronquido, respiración bucal y pausas respiratorias en niños, especialmente menores de 5 años. El adenoides es un tejido linfático similar al tejido amigdalino, que se encuentra detrás de la nariz y que puede crecer producto de infecciones virales recurrentes, inflamaciones, entre otros. Al crecer, obstruye el paso de aire por la nariz. Del mismo modo, las amígdalas palatinas también pueden crecer, obstruyendo el paso de aire y llevando a ronquido. Entonces, cuando se sospecha crecimiento de adenoides y amígdalas, el examen físico del médico especialista es fundamental para el diagnóstico, asociado a una radiografía de Kabum o nasofibroscopia para evaluar la permeabilidad de la vía aérea según corresponda. En los casos en que la obstrucción es evidente, alterando la calidad del sueño del niño y por lo tanto su calidad de vida, el manejo quirúrgico se plantea como la opción de tratamiento. Esto es, extirpación de adenoides y amígdalas para despejar la vía aérea superior y permitir un sueño reparador. Todo niño que ronca, respira por la boca en forma habitual o hace pausas respiratorias al dormir debe ser evaluado por un especialista. De esta manera estamos haciendo la primera pausa aquí en Noticias Globovisión Salud. En la próxima parte nos estará acompañando el doctor José Colina, otorrinolaringólogo, para hablar sobre el ronquido en los niños. Así que muy atentos. Si tienen muchas preguntas o comentarios, con gusto los pueden mandar a través de las redes sociales por @salud_gb y @Daniela J. Salas. Regresamos.